Anɛam. Hal ilzem-it netta ad ten-issufɣen, ad ten-issufɣen i lfaqir, neɣ yezmer ad yexdem taɣawsa nniḍen? بارك الله فيك الحاج. هي في الحقيقة axaṭer zik zik yella umi qqaren بيت مال المسلمين. D axxam anda ttejmaɛen leɛcur. Afiɣer, axaṭer tamurt ma d-tejmaɛ leɛcur, ur teẓriḍ ara keččini anwa lfaqir, ameɣbun, yeẓra ansi d-usan. Ad iruḥ ar ddula ad s-d-tefk lḥeqq-is, ccɣel d lḥeqq-is, ad t-yawi s lkarama, s lɛizza-ines. Ma yella d lɣani, d yiwen yesɛan iṣurdiyen, ad s-yefken, amzun, yeɛni, ad s-iqqar, atan, yeɛni, lemzeyya ad s-yettak. La, atan cigi zik, mačči d keččini ad s-yefken i umeɣbun. Kečč ad tefkeḍ i ddula, ddula, lɛamilin ad ten-id-jemɛen, ad ten-rren deg uxxam-agi umi qqaren بيت مال المسلمين, mbeɛd ddula ad sen-d-tessaweḍ i wigad i ixuṣṣen, ad sen-twezzeɛ lḥeqq-nsen. Ma tawin, tawin s lɛizza. Tura yiwen ad twaliḍ, ma kečč ad t-yefken akkagi mubacaratan, ad s-yini ccɣel d lemzeyya i yexdem winna. Hiya fi lḥaqiqa d lḥeqq. Mačči d lemzeyya i txedmeḍ i umeɣbun, neɣ win yesɛan ara, neɣ win yesɛan kridi. Wagi d lḥeqq, lḥeqq ad s-d-tefk ddula. Ɣef wannect-agi lmefruḍ, ɛla ma aḍun, ṣenduq zzakat-agi, d wagi ixdem i wannect-agi. Tura medden bdan ad ttamnen belli ṣenduq zzakat-agi, xaṣatan ma d-iṣubb akkagi ar lmustawa n lmasajid, leǧwameɛ, mbeɛd leǧwameɛ ad wayen fuqara, mbeɛd ad ruḥen ar ddula ad sen-d-tefk lḥeqq-agi. Ad uɣalen medden akk ad ttawin zzakat-agi ar uṣenduq-agi. I wakken ad ten-rren daxel, mbeɛd ddula ad t-tefreq ar lfuqara, ar imeɣfan, ar wigad ixuṣṣen. Idan, lmefruḍ akka ad truḥ zzakat, mačči d nekkni ad tt-ifken mubacaratan i umeɣbun neɣ i lmiskin, kada. D ddula i yeẓran anda llan wigad ixuṣṣen, anda llan wigad yesɛan ikridiyen, am wigad ur yezmiren ara, wigad ur ixeddmen ara, ad sen-twezzeɛ lḥuquq-nsen. Xaṭer wigad d lḥuquq, amek i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم. Akka yeɛni i yella. Yeɛni meḥsub d azgen.